Awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh awˬ, cawˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, peuˬ laˇ ve le suhˉ peuˬ teˇ nyi teˇ g'aˇ leh aˉ nyi yaꞈ nyi le 20 nyi hk'a gaˬ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve le, mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve mehˍ laiˉ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o hk'aˬ hk'e le, teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ leh haw ve k'oˆ haw tehꞈ haw na yoˬ le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leuˉ a le peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ hk'e te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ le. Haw tsuhˆ haw moˍ mvuhˇ cha hk'e te tsuhˆ aˉ k'o lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve hk'a shuˍ naˉ le teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ hk'a jehˇ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le hk'a dehꞈ gu heh gu faˍ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve 24 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ k'oˆ ma, suhˉ pawˍ htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 21 nyi htaˇ leh gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 21 nyi taˍ leh le 23 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'o lehˬ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ luꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le gu heh leh faˍ k'oˆ ve law mehˍ. 21 nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ gu heh leh faˍ taˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ mehˍ. Le nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ e ve ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve suhˉ pawˍ 21 nyi taˍ leh 25 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Le teˇ hpawˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ nyi tuˉ k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ e jaˇ law, teˇ ha ve a 20% ceˇ. Le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ awˬ ve mehˍ haw sawˉ le เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Yaꞈ sheh le mvuhˇ a tcuhˉ tcuhˉ na awˬ mawˬ le ngaˬ hui เชียงใหม่ ve อำเภอเมือง teˇ taw hpawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ law k'o lehˬ mvuhˇ cha leh daꞈ ve, mvuhˇ naw ma nawˉ heˆ kehˬ moˍ kaꞈ maˇ moˍ le, kehˬ daꞈ ve chi teˇ ceuˬ chaw mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ. Maˇ te le k'oˆ k'o hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi a kaꞈ nawˉ e le, mvuhˇ yeˬ hkawˇ yaˇ k'o nawˉ e ve awˬ ceuˬ chaw nyi kaꞈ mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ g'a ve le, nawˉ e ve awˬ ceuˬ chaw nyi a kaꞈ nyi ma sha ve le awˬ lawn k'o, nawˉ e ve chaw le nyi ma awˬ hk'aw lo gawˇ leh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 20% ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 30%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 20% taˍ leh 30% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ heˆ law. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ tuˬ ve awˬ suhˉ pawˍ 21 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.